mane kaham aswk khe. Bini bupha bo aswk khe kaham, kintu ang ani khe sabo abono khwnai khwnai tongo se mane. Tini bono sai maya ang oro phainai. Nakardi, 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 chwng tongo, chwng joto tongo, bubagra tongo. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! BJP IPFT yakar phainai rok khabai khubai lamsogo! Kamal Kalai long live! Long live, long live! Sir Mahendra Kapoor long live! Long live, long live! Sir Mahendra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! TWF ki! Jai! YTF ki! Jai! Hambai. Bana romboi bubagrani samung tangnani hinwi bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmari kitingwi norok tini yapri semani karon tamgwi phaiya nangkha norok BJP party eba IPFT party yakarwi. Naharmung bobo. Chwng tini dirgho bosorno IPFT khlai tonglaikha swkang. Khai tongmani aro kunu jeta agi Tipraland je rwnani hinwi je issue twiwi chwngno jebabe twikha ba sakha, hwnkhe abo chwng tini Tipraland manani bagwi kunu asas nuhurliya. Hwnkhe boni bagwino tini bubagrani netritwe tini je Greater Tipraland hinwi jeta samani abono chwng bisas khainai. Chwng tini o jaga jogdan khaibaikha Tipra Motha o. Bwswk nukhung twi phaikha no? Chwng tini 16 poribar twi phaikha. Tei voter hwnkhe? Voter hwnkhe 66 voter. Nwng IPFT party tongphuru bo poto tongmani? Ang division ni member. Member. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Sanjit Debbarma. Nokni mo bo kami hwnjak? Ino mo iko Samplai kami Robia Boparam ta. O jora kaham chwng manmani bagwi tini chwng bubagrani warriors rok wngwi oro bini bwskangni nahinmungno, bwskangni nahinmungni samungno nugwi chini bubagrani nahinmungno hamjagwi chini thani o khoroksa chini bukhukjwk sok paikha, bini bumung hwnkhe tamo sing kha mo? Krishna Debbarma. Hwnkhe bini loge song hwnkha hwnkhlai kwrwi kha tabo. Hai phano je jaga phano tongo bo khakchangma manwi tongo. Hwnkhe bono borokni poribaro tabo tin jona khoroktham borok chwng bubagrani thani o chini thansa ni mari o tini join khlai phaikha. Borok age hwnkha khe IPFT bo tongmani, belai no sengkrak tongmani bini loge song bo. Hai khe chwng tini chini bukhukjwkno manwi belai khe khakchang kha. Tei bwskangni salo chwng bono thansa ni mari o tei bo bwskango chwng loge twinani bagwi chwng bono jotono oro chini bubagrani ongwi warriors tongnai rok, chini bukhukjwk, takhukjwk jotono, takhuk sasong jotono bono lamsok laikha. Hwnkha jotono no hambai rw. Nini sinimung khe bai? Ani hwnkha khe ang chini Teliamura district ni khoroksa secretary Budusri Koloi. Hambai. Tei norok tini Tipra Mothani bana tamoni bagwi ma romkha? Oh, tini chwng obono chini sara Tripura rajyoni Tiprasa bukung bara rokno chwng sana muchungo je bubagrani naharmung tei thinangni bachimung omo hai rokno naharwino chini sara Tiprasa rok agunani wngthung. Chwng dirgo protik bosor bosor phaio, election o vote laio, thokijak laio, chini bachimung lama kwrwi tei chwngno mwthangnai mungsa kwrwi. Aboni bagwi chwng prai 2009 theke chwng IPFT chenglai phailaimani. Nogo nogo thanglai chwng Tipraland alada rajyo swnamnani bagwi chwng prai obhijan khaikha, nogo nogo hapkha, erpor chini kuno mane respond maya. Taile chwng tabuk je obo naio, chwngno sabo obo hai khe mwthang manai. Tabuk je chini rajyoni bubagra jeta je barta rwo, je mane Tiprasani bagwi ang tongo, Tiprasano chwng mwthangnai. Taile abono naharwino bisas khaino chwng tini sara Tiprasa agugwi phainani nangkha. Taile ang prothom jeta suru khaio 2009 theke aphuru ang starting o. Chwng oro tabuk 66 chini voter tongo. Jotono phaibaikha. Agami dino tei phainai. Bana romboi bubagrani samung tangnani hinwi bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmari kitingwi norok tini yapri semani karon tamgwi phaiya nangkha norok BJP party eba IPFT party yakarwi? Naharmung bobo. Chwng tini dirgho bosorno IPFT khlai tonglaikha swkang. Khai tongmani aro kono jeta agi Tipraland je rwnani hinwi je issue twiwi chwngno jebabe twikha ba sakha, hwnkhe abo chwng tini Tipraland manani bagwi kono asas nuhurliya. Hwnkhe boni bagwino tini Bubagrani netritwe tini je Greater Tipraland hinwi jeta samani, abono chwng bisas khainai, chwng tini o jaga jogdan khaibaikha Tipra Motha o. Bwswk nukhung twi phaikha no? Chwng tini 16 poribar twi phaikha. Tei voter hwnkhe? Voter hwnkhe 66 voter. Nwng IPFT party tongphuru bo poto tongmani? Ang division ni member. Member. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Sanjit Debbarma. Nokni bo kami hinjak? Ino mo iko Samplai kami Robia, Robia Boparam ta. Kuno osubida da tong? Kuno osubida da tong? Kuno wana na kwrwi. Cherai rok khai? Khnadi, chwng tongya deba, chwng tongya deba. Chwng tong le. Chwng tongya deba. Chwng to Bubagra to norok hai loge kwrwi, norok hai loge mane. Bini bupha bo aswk kaham, kintu ang kaisa amno khwnai khwnai tongo mani. Tini bono ni saimaya ang oro phainai. Nakabi, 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 chwng tongo, chwng joto tongo, Bubagra tongo. Tabuk ang saichung ya hinwi uansuk di. Iko bai song rok tongo, chwng joto no tongo. Bini bwsala tongnai kami amchai saichung ya hinwi uansuk di. Ang tabuk joto bai no tongo hinwi uansuk di. Bubagra chini bagwi no. Khaidi, kuno wngya, Bubagra tong le, Isor bo tong le, kuno wana na kwrwi. Je kono osubida wngkha khe chwng tongo. Gana guni noksa nogar phone number rok narwkdi chini. Kintu ani school no omo hai khlainai madam, omo hai khlainai hinwi belai khe hari amla kha, ang khe stroke wngwi se. Madam nini school ang hai naina muchungni aswk hari langkha ta. Kintu kaka member ajara support khailiya, amo kaisa dukhu nangkha.